Еснагь ахақәиҭра иазықәԥоз, зыуаажәлар рыԥсҭазаарақәа зыхҭнырҵоз иқәыԥшу аҳәынҭқарра аҭоурых аҿы 24 шықәса рыцхә маҷым. Адунеиаҿ зегь раасҭа иԥшӡоу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалоу Аԥсны абираҟ ус баша асимволикатә ҟазшьа змоу акы акәӡам. Иара аҿаԥхьа ихырхәан аибашьра ицон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, уи иазыркуан афырхаҵаратә, агәышьҭыхгатә ашәақәа. Иара амырӡреи уи аԥеиԥш аиқәырхареи рзы иқәԥон абиԥарақәа. Аԥсуа бираҟ азы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит ииуль 22, 1992 шықәса рзы. Убри аахыс сынтәа иҵуеит 24 шықәса. Са салакны хҩык абра ҳаарышьҭит. Абри абираҟ аагаразы. Абираҟ ҳаманы ҳнеит астадион аҿы. Ҳаннеи, ҳанҭалаз, агәҭаны дгылан Агәынба, абираҟ иҵыхны икын. Арымарахьала Агрба ҷкәын дгылан, арыӷьарахь са сгылан. Ишыдыркылоз аиҭаҳәара даара ицәгьоуп, убас еиԥш ирыдыркылт. Абираҟ амш аҽны, ахәылԥаз амшын аԥшаҳәаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәан. Абираҟқәа ҳаракны ишьҭыхны изкыз, аԥсуа маҭәала еилаҳәаз аҿар рхырҿқәа ирнубаалон агәалаҟазаара бзиа. Иубон рабацәеи рабдуцәеи рыԥсқәа зыхҭнырҵоз ахьыԥшымра дара шахыҽхәо, уи ргәы шаладуу. Изызҳауа абиԥарақәа рҭоурых ахь агәыбылра рымоуп, ус анакәха, аԥсуаа аԥеиԥш бзиа ззыԥшу милаҭуп. Абар сыԥсадгьыл, абри сбираҟуп, сара саԥсуп, сахьиз абраҟоуп. Абираҟ сара сзы мацара акәым, ари аԥсуаа зегь ҳзыҳәан даара ҵак ду змоу усуп. Ҳбираҟ шәыршәыруа еснагь иаҳхаԥо, иаҳхагылазароуп. Ишахәҭоугьы апату ақәҵаны имҩаԥаагозароуп. Иахьа ари гәырӷьара дууп ҳа ҳзыҳәан, аколлектив ықәгылоит, абри абас, абас ауп анырҳәа, аколлектив сыман сааит, абра ҩ-кәашарак ҳкәашоит, афлаг аҵыхәтәантәи акәашараҿы аԥхьа ишәыршәыруа ирхагылан акәашацәа. Иахьа Аԥсны араионқәа зегьы рҟны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит, гәахәара дуны иҟоуп аҿар рацәаӡаны рхы ахьаладырхәуа. Сынтәатәи аконцерт, ари аныҳәа аиҿкаара ҳара иҳадын аҳәынҭқарратә еилакы аҿартә политика азыҳәан. Уахатәи аконцерт ԥсуа программала мацара ишьақәыргылоуп, аԥсуа жәлар рышәаҳәарақәа, рыкәашарақәа, ҳаестрада ашәаҳәацәа, нас, ҳәара аҭахума, угәы иамыхәар залшаӡом, ҵыԥх сынтәагьы атрадициа бзиак аҳасабала ишьақәҳаргылеит Ҟарчы-Черкесск, Абазашҭа ҳашьцәеи ҳареи ишиашоу ефир ашҟа ицо аимадара шҳабжьоу, уаагьы иахьа абас аусмҩаԥгатә ду мҩаԥысуеит, убрагьы ҳара Аԥснынтәи аделегациа ыҟоуп. Ари амш, нас, зҽазыҟазҵоз иалахәыз, аиҿкаара иалахәыз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Агәахәара узҭо есышықәса аиҿкаара, ацхыраара ҳазҭо аиҿкаараҿы аҿар рхыԥхьаӡара иацлоит. Ара иумбар залшаӡом ақалақь зегьы аҟны аныҟәарақәа имҩаԥырго. Амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы еиҿкааз аконцерт аартын илегендартәу агәыԥ Аԥсны 77 ақәгыларала. Аԥснытәи акәашаратә коллективқәа рықәгылара џьашьахәқәа ақалақь ауааԥсыра реиԥш аԥсшьацәагьы аршанхеит. Аԥсуа естрада аиаҵәахәқәа рашәақәа рнаҩс, Нана пенҟьабжьқәа акраамҭа ихсыӷьӡомызт. Ахәаԥшцәа дырбан Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иаарышьҭыз адныҳәаларақәа. Иара убасгьы, ишиашоу ицо ефир ала иҟаҵан ацҳа, амҳаџьыраа рыԥшаҳәеи Ҟарачы-Черкесск Абазашҭеи рыбжьара. Ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭаат. Абри адунеи анаҵа иҟазаат ԥсынра. Иахашәыршәырлаат шьала икәабо ҳабираҟ ԥшӡа. Абри жәытәнатә аахыс аҭоурых аҟынтәи иаҳзааз акоуп. Ҽаанбзиала, гәыла-ԥсыла. Сеигәырӷьеит, Анцәа синыҳәа! Аҭоурыхтә лахьынҵа шәареи ҳареи маҷк ҳаиҟәнашеит, Кавказтәи ашьхақәа ҳабжьоуп, аха ҳарҭ ҳагәқәа еимаздоз адақәа ԥымҵәаӡацызт азыҳәан иахьа ҳшеишьцәоу ҳаанхоит. Ҳарҭ иаҳбоит, иаҳдыруеит иахьа Ҟарачы-Черкесск иқәынхо ҳашьцәа абазақәа абираҟ амш шҳацыз гәашәҭо. Шәарҭ ишәку шәбираҟ ҳара ҳаԥсуа бираҟ иабжоуп. Убригьы иаҳәоит ҳара жәларык шҳакәу. Ҳарҭ ацәгьара ҳанҭагылоз, шәара ашьхагь шәыннамкылаӡакәа шәааины шәҳавагыланы шәҳацеибашьит. Иахьа ҳара иаҳхашәыршәыруа иаҳку ҳбираҟ шәарҭ, шәыҷкәынцәа, шәашьцәа Аԥсны иааны аӷа иҿагыланы ианеибашьуаз икны аиааирахь иргоз ауп. Аԥсны абираҟ амш азгәаҭара рҽаладырхәит шәҩыла ауаа. Ари амш азы Мҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы гәырӷьаран, шәаҳәаран, кәашаран, аныҳәатә концерт анхыркәшах анаҩсгьы ауааԥсыра акраамҭа еимпӡомызт. Елана Лашәриа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.